Umay kami manen gagamsat nga umablaaw kada kayo. Ken idanon mi itinabarang ayat mi kan tunggal may sa kada kayo. Dapat yan mi nga iti uneg iti may sa nga lawas. Kabayatan nga ururayan tayo daytoy manen nga gundaway nga agkakadwa tayo ditoy programa tayo. Redemption Story Revisited iti paset na kapsat ket isu iti panagripaso tayo Sabbath School lesson. Patyan ming ni Apo Diyos iti nang bendisyon kadita. Ni Apo Diyos met iti nang ited iti kasapulan nyo. Tapno daytoy nga gundaway ket agkakadwatay manen nga napuan iti ragsak. Napuan iti bendisyon. Sakbay tayo nga patuloy kakapsat ket dawatek nga pagkararag tayo. Naindaklan nga Diyos man nakabalin amin Ama. Umay kami ken kada ito'y nga oras irabi. Yasideg mi o Diyos dagiti araraw ken kararagmi. Ngem sakbay iti amin umay kami nga agyaman ken o Diyos. Agyaman kami iti naparabor nga ayat mo iti tunggal may sa kada kami. When uray pa'y nagbibiyag kami iti napagkat na panawen. Adda ka o Diyos nga nang salaknib kada kami. Inaramid mo nga pudno dagiti karim. Ngayon baon mo dagiti angheles mo. Nga isu iti nang salukob kada kami. Inikan na kami iti target. Uray no nagna kami iti siknget, iti nginget ni patay. Saan kami o Diyos anatangran. Kada ito'y nga rabi, umaymi nga dawatin o Ama iti tulong mo. Tapno daytoy nga leksyon nga ingkam adalen. Iti leksyon mi iti eskwela sa Batina kada ito nga lawas. Paraburan na kami o Diyos iti pannakaawa. Tapno daytoy nga sirmata nga inted ni Daniel. Nga isu Diyos iti mangited kada kami. Dayjay pannakaam mo iti asidegen nga panangibaon mo iti anak mo tapno may nakakalayo. Ket maawatan ni Ama. Agyaman kami daytoy na santon nga Espiritu isu iti mangiturong daytoy nga panagaadal mi. Itinagan na po mesos tinawat iti. Amen. Adda tayon kakabsat iti maikasangapulo ket maysa kadaytoy pagleksyonan tayo how to interpret the scriptures. Kadagiti naglabas nga inadadal tayo kakabsat. Ket nakita tayo nga iti sao ni Apo Diyos iti Biblia ket isu iti mapagtalkan. Naikumpira iti history and archaeology. Ket iti Biblia kakabsat isu iti napaneknekan nga dagiti naisurat ket isuda ket naaramid ken pudno. Daytoy adalan ta itatta ket maysa kakabsat nga sirmata, maysa nga vision nga inted ni Apo Dios ken ni Daniel. Iti paulo na the Bible and prophecy. Iti paset a mayulo kakabsat ket isu iti Daniel 8:14. Basaek, and he said unto me, unto 2,300 days, then the sanctuary be cleansed. Iti inbaga ni Apo Diyos kakabsat, agingga iti 2,000 agasot amalem ken bigat, kalpasan na iti sanktuaryo madalusan. Adda kakabsat dagiti kayat ko nga ited nga isu iti pundasyon iti panagadal tayo tata. Taluda. Umuna, dayjay historic sem nana. Anya dayjay, it is a theory which history is seen as a standard of value or as a determinant of event.
daytoy napasama kakabsat as history ket isu iti mangrukod. Anya mangrukod kadagijay a pasamak. May samit nga katay nga dalen isu di prophecy kakabsat. The prophecy is, it is the power to know what will happen in the future. No mangipadto ka, ibagbagam no anya iti mapasamak, iti dayjay masakbayan. Iti may katlo kakabsat, nga kayat ko nga kuan tayo, isu dayjay the year and day principle. May nga tawen, ket may nga aldaw, a principle kakabsat. Anya iti kunana ni Ezekiel. Iti kunana ni Ezekiel kakabsat, iti Ezekiel 4 versikulo 6, kunana, when you have completed them, lie down on your right side, then you shall bear the iniquity of the house of Judah 40 years. I have laid on you a day for a year. Iti Lucano ko kabsat basag tayong kapasatnan kunana. Ket awitem to iti kinadakes ti balay ni Huda. Upat apulo ngal aldaw. Tunggal aldaw maipaay iti makatawen. Adagayam iti kayat kakabsat nga ipagani Apo Dios anya intuno basaen tayo dagiti padto prophecy. Ket no ibagana iti maysa nga aldaw iti kaipapanan na no iti Biblia iti mangiturong kada tayo. Iti maysa nga aldaw isu iti maysa nga tawen. That is the year to a day principle. Aday ti kayat ko kabsat nga usoren nga quotation nga inted ni Ellen G. White. Ni Ellen White kunana iti Testimonies for the Church, Volume 8, page 307. We are to see in history the fulfillment of prophecy. To study the workings of the providence in the great reformatory movements and to understand the progress of events in marshaling of nations for the final conflict of the great controversy. Anya iti kunana, yadipin na Apo Diyos. Kitain tayo kumanga dayto history, isu iti panakatungpal iti padto. Isu nga ti adalon tayo tatakakabsat, kitain tayo, dagijay nga padto nga insurat ni Daniel kakabsat. Iti sentro iti adalon tayo itata, isu iti kapitulo 7 ken 8, iti libro ni Daniel. Ket kitain tayo kakabsat, nga digijay nga inpadto ni Daniel, nga inted ni Apo Diyos, ket napasamak da. Akas da kunana ni Ellen White kakabsat, we will see history as the fulfillment. Anya, panakatungpal iti padto. Anya digito'y kakabsat, no kitain tayo, ijay Daniel 7 and 8. Adda kakabsat, iti upat nga narurungsot nga animal nga nakita ni Daniel iti maysa nga sermatana. No alaan tayo iti Biblia, kitain tayo kabsat nga ipinsa-pinsa tayo, sa tayo i-compare, idilig tayo, kada vision ni Ari Nebuchadnezzar, iti Daniel 2. Naadal tayo Daniel 2 kakabsat, nga ni Apo Diyos inted na dahi sirmata ni Ari Nebuchadnezzar, in outline na kakabsat, manipod iti pagarayan ni Ari Nebuchadnezzar, ingana kadayjaya ay ni Apo Jesus. Malagip yu dayjay may isang bato, nga awan iti ima nakita da nga ng ngikat iti bantay, kadayjay nga bato nagtultulid kakabsat, ket apan na nga binurak kadayjay nakita ni Daniel nga anya, nakita na nga dayjay sirmata. Sirmata ni uno dyan tagainat ni Ari Nebuchadnezzar, nga in palawag ni Daniel. Basahin tayo nga kabsat. Tumuna,
At iti nakita ni Daniel kakabsat, nga may sa nga animal akas leon. Basaag iti verse 4. The first was like a lion and had eagle's wings. I watched till its wings were plucked off, and it was lifted up from the earth and made to stand on 2 feet like a man, and a man's heart was given to him. Daytoy kakabsat nga sirmata ni Daniel, isu kakabsat dayjay pasetmet ija sirmata no di tagtagainap ni Ari Nebuchadnezzar, dayjay umunang nga paset dayjay dakkel aladawan, the great image. No kakabsat iti leon ket isu iti king of the beast. Ket iti eagle isu iti king of the birds. Ije tagtagainap ni Nebuchadnezzar, inpakita ni Apo Dios nga dayjay umuna nga paset dayjay ladawan ket balito. So here is now number 1 metal, gold. Number 1 animal, lion. Number 1 bird, the eagle. Iti nakita na kabsat at datoy iti maysa nga leon, adday iti payak na apayak iti agila. Apay nga payak ti agila, tati agila napaspas kakabsat. It flies swiftly. Ket dayjay pan nakakita dati istorya kabsat, idi nga parmeken iti Babylonia dagiti nasyon. It was done so swiftly, nakapaspas-pas kabsat. Ngaman niya itinapasamak, itinakita ni Daniel, dagijay nga payak daytoy alyon, ket napikat kenkwana. Nagtader akas tao, naikan iti puso akas tao. Malagip yun yung kapadasan kakabsat ni Ari Nebuchadnezzar niya, idin nga agtangsit. Kunana ni Apo Diyos, sika hanakon abigbigan. Pinalubusan ni Apo Diyos kakabsat nga nagbalin akas lamay sa nga animal. Ingana nga nabigbig naman iti Diyos, nga man nakabalin amin nga agituray dagiti amin a nasyon. Isu nga na isubli ken kuana, dayjay puso manen iti maysa a tao. Mikadua kabsat, basahin tayo iti verse 5. And suddenly, another beast, a second, like bear. It was raised up from one side and had 3 ribs in its mouth between its teeth. And they said to it, arise, devour much flesh. Kalpasan dayjay leon, imay kakabsat iti maysa nga uso, a bear. Ngam daytoy nga bear, na dumduma kabsat tapay, na nga to iti maysa sakana. It was raised on one side. Daytoy gamin kakabsat, itakderan na iti 2 a nasyon nga nagcombine. Isuna dayjay Medo, Persia. Maysa kadaytoy a nasyon na pigpigsa ngem iti maysa. Nya, ket ije man ang tagtagainap ni Ari Nebuchadnezzar. Daytoy nga bear was represented by silver. It becomes now inferior than the gold. Dayjay bear is inferior than the lion. Apan tayo kakabsat iti mikatlo. Unana, iti verse 6. After this, I looked, and there was another, like a leopard, which had on its back 4 wings of a bird. The beast also had 4 heads, and dominion was given to it. Ada leopardo kakabsat. Daytoy nga leopardo, adda iti upat nga payak na akas payak iti tumatayab. Hanon kakabsat, kitain nyo niya, it is now inferior, tapay. Saan nga inusar ni Daniel, dayjay, hanang inusar dayjay payak iti agila. No dikit di, payak, upat a payak
iti tumatayab. It's just plain bird. Hanangin baga no anyang nga klase at tumatayab. Dayjay upat apayak na. Ngam no i-compare yon, saan nga inusar ni Daniel kakabsat, dayjay payak iti agila akas dayjay umuna nya, hanggang kas dayjay umuna nga animal ang nakita na nga dayjay leon. Iti nakita na Jimmy Katlo, may isang leopardo, at da iti upat apayak na. Payak iti tumatayab. Digito'y nga upat at tumatayab kabsat, irepresentaran na dagiti upat nga general nga kalpasan nga ni Alexander the Great natay tawan iti simukat kanya na nga anak na dagito'y nga upat nga general na isun kakabsat iti nang iturong dayjay mikatlo nga kingdom. Suna iti Greece. Ijema ng tagtagainap ni Nebuchadnezzar, it was bronze. Bumababa kakabsat iti quality na gold, silver, and bronze. Apan tayo ijemi kapat kakabsat. Ijemi kapat, basaek iti verse 7. Iti verse 7 kuna na, after this, I saw in night visions, and behold, a fourth beast, dreadful and terrible, exceedingly strong. It has huge iron teeth. It was devouring, breaking in pieces, and trampling the residue with its feet. It was different from all the beasts that were before, and it had 10 horns. Hanin kakabsat nga inangusar ni Daniel, itinagan iti maysa nga animal. Anya digjay umununang talong animal ng isor na lion, and then bear, and then leopard. Ngamidin nga makadanon iti may kapat, awan kakabsat itinagan na dayjay nga animal. Kunana, I saw kunana a dreadful animal, nakabuputag. Daytoy kakabsat, laglagipin nyo dayjay inusar ni Daniel at da itingipin na nga, nubasain tayo iti verse 7 kakabsat, at da itingipin na nga dayjay iron nya. Anya gamin dayjay iron kabsat dayjay landok. Dayjay landok isu kakabsat dayjay mikapat nga paset dayjay great image nga isu iti tagtagainep ni Nebuchadnezzar. Dayjay great image iti mikapat representing the iron is the Roman Empire. Nga madakabsat iti maysa a napasamak. Isu daytoy iti sentro iti adalen tayo itata. Verse 8. Kunana, I was considering the horn. Kitahaek dagiti sara. Manuk sara na sangapulo. Kunana. And there was another horn. At dayti sabali asara, a little horn, pasit asara. Nga imrimuar manipod kadakwada. Coming up among them, before whom 3 of the first horns were plucked out by its roots. Idirumuar kakabsat dayjay sabali asara, una na basit asara, the little horn, idirumuar, anya napasamak. Talo kadagiti sangapulo nga sara daytoy ang nakabukbuteng nga animal, naparot da manipod iti ramut da. Totally plucked out. Ganyan napasamak kakabsat. And there, in this horn, dayti basit asara, were eyes like the eyes of a man, and a mouth speaking pompous words. No kitain nyo kung mga absat, no daytoy kumaday di sarang rimwar, basit asara, adda iti matana, matana, mata iti tao. Adamet ngiwat na, ket dayjay ngiwat na, agsao kakabsat, iti verse 8 kunana, agsao kadagti dadak
dadakkel abambanag. Iti kayat na nga ron nga sawen, intun no agsao, daytoy basit asara, this little horn, kadagiti dadakkel abambanag, when he speaks, the word listens. Anya gamit ti kitain tayo kabsat. Anya, dayjay mikapat a nasyon na aramid iti lando, iron. Nagtultuloy kakabsat, dayjay iron, kadayjay sangapulo, nga ramramay iti saka, dayjay nga Greek image. Taapay, the feet, dua asaka, dayjay great image, agraman dagiti sangapulo aramay dayjay dua asaka, which represented or represents dagiti sangapulo anas nasyon, is a mixture of iron and clay. A mixture of iron and clay. Anya iti kayat nga saway. Manipod kakabsat iti mikapat nga nasyon, landok, iron. Nga isu iti Rome, saan ang napukaw kabsat dayjay influensya iti Roman Empire, inggan iti panungpalan kakabsat iti pakaistoryaan iti lubong. Why? Because the feet is made up of a mixture of iron. Anya di iron? Rome and clay, sabali nga pasit ng kapsat. So agtultuloy, dayjay influensya, dayjay naggapu iti Rome, amang iturong kakapsat nya, amang iturong iti pakaistoryaan iti lubong. Anya ramidin na, ket agsao kadagiti dadakkel abambanag. Intun no agsao, agaramid tupay kadagiti linlinteg, tilubong, agdingag. Dayta iti naipadto kakabsat. No basain tayo iti Daniel 7 ken Daniel 8, adda kakabsat dagiti common characteristics nga inbagan ni Daniel iti Daniel 7 ken itsamet iti Daniel 8 about the little horn. Umuna, daytoy nga pagarian nga rumsua kabsat, manipod kadayjay mikapat nga animal, that dreadful beast, nga isu dayjay rimuar amay sa abasit asara, nga pinarot na iti tallo kadayjay original asangapulo asara. Iti panangusarda kabsat iti Daniel 7 and Daniel 8, it was described as a horn. May isang asara. Mikadwa, adda kakabsat iti persecuting power na. Iti target na lagarod daytoy kakabsat. Anya, iti target na daytoy, no isunan iti mangidadanas, persecuting power, iti target na dagiti anak ni Apo Diyos. Sino dagiti anak ni Apo Diyos? Numapantay kakabsat ijay Apokalipsis 14, versikulo 12. Dagitoy iti kinaanos dagiti sa santos. Here is the patience of the saints. Iti saan akayat kakabsat daytoy abasit asara. Adda dayjay basit abunggoy nga tumakder iti kinapudno, tapay patsyenda ni Apo Diyos, no anya iti naisurat, isu iti patsyen. Kitaramiden daytoy nga turay, represented by the little horn, it will persecute the people of God. Kit no alawin tayo iti history kapsat. Adda dayjay paset iti history nga kuna tayo nga dark ages. Iti nakamamak, one historian said, during the dark ages, where Christians were persecuted,
Kuna na dayto yung istoryan kakabsat, no ornungam kuma dagiti dara, dagiti martirs nga agpaay iti kinapudnong at imakter nga agpaay kinapud Diyos. Ket mang patakder ka kunada dayto nga istoryan kakabsat, iti pito nga Olympic size a swimming pool. The blood of the saints cannot be contained by the 7 Olympic size swimming pool. Kas di kaado. Tadangarod kakabsat dayjay persecuting power na. Iti may sapay akababalin na kakabsat, self-exalting, itagay na iti bagbagina. And it is blasphemous. Ayabanan nga isuna ket Diyos. Ngem kakabsat iti pagyamanan tayo. Saan nga agnanayon iti turay na? Ta iti padto ibagana nga danto iti panang panumpalan na. Ito'y kakabsat paset amayulo tayo, iti kayat tayo manen nga sentuen, ikadwa nga paset na kakabsat. Iti paset amayulo tayo ket kunana, agingga iti 2,000 ket 3 agasot amalem ken bigat, kalpasan na anya ti sanktuaryo madalusan. Sublyen tayo kakabsat dayjay mikatlo a principle nga imbagak itatay, the year and the day principle. No daytoy Daniel 8:14 ket kunana unto 2,400 days. No ilawlawag tayo kakabsat dayjay 2,000 ket 4 agasot 3 gasot nga aldaw. Anya ket anya then the sanctuary will be cleansed. Madalusan daytoy sanctuaryo kunana. Adalin tayo kakabsat daytoy. Okay? Kitain tayo no kasano iti pannakai tarus na daytoy. Umuna, sumreken kakabsat dayjay ibagatay manen nga typology. What is typology? Panagadal iti Biblia nga adda iti type, inusarda iti daan na tulag, inusarda iti paset ti Biblia, nga adda iti iturturong ng antitype. Dito'y paset na nga mayulo kakabsat, adda iti sanktuaryo. Okay? Iti sanktuaryo, isuda jay sanktuaryo ijelikang nagbalin at templo ije Jerusalem. Ijay sanktuaryo ken ije templo kabsat, adda dayjay maararamid nga kunatayo nga the cleansing of the sanctuary. Apay nga dalusanda dayjay a sanktuaryo. Gamin kakabsat, inusumrek tayo ije uneg iti sanktuaryo. Adda iti 2 a paset na. Laksid iji court, nusumrekan iji uneg kakabsat, adda iti 2 nga paset na, the holy place and the most holy place. Ijay division iti sanktuaryo kakabsat. Adda iti kurtina, nga ijay kakabsat, iti pangikabilan dayjay padi, iti inaldaw-aldaw nga daton. Na dayti man nagbasol, alain na dayjay daton, apan ijay antipadi, ket i pudno na dayjay basol na, iparabaw na di makanawan nga ima na, ijay rabaw dayjay animal nga idaton na. Ket intun no patayin da, ngurungurin da dayjay nga animal, karnero man, dayjay padi tayain na kakabsat. Ket alain na dayjay nga dara, representing the sin nga nai-transfer manipud yung managbasol gana di animal anatay apan nakabsat nga iwarsi, sprinkle in the curtain. So literally, the curtain and the sanctuary is made dirty. Isung adda kakabsat iti may samanen nga paset iti seremonya ijay sanctuary nga dalusanda, it is the yearly. Isu dayjay kunatayo the Day of Atonement. Into the Day of Atonement kabsat, isuntun dayjay pan nakadalos dayjay a templo. So you see the background now, dayjay inbagana ni Apo Diyos kini Daniel, kunana,
agingga iti 2,000 agasut ataw tawen 2,300 days or years, then the sanctuary be cleansed. Kitaan tayo kabsat. Anya iti umunang puntos na ditoy. Kaano nga nang rugi daytoy. So there must be a master key. No alain tayo kabsat, no apan tayon ito Daniel 9, taha Daniel 8, saan kakabsat ang nakaturturog ni Daniel? Ingga nang inbaon ni Apo Diyos ni Deji Anghel, ket napan kakabsat nga insuro na maipanggap kadaytoy sirmata. Ta mailawlawag ken kuana kabsat. Inbaon ni Apo Diyos ti Anghel nga Gabriel, ket apamong ipalawag ni Daniel. Una na, ta saan kakabsat nga nawatan ni Daniel, dahil sirmata na iti Daniel 8:14. Kinamin na paset ti Jayan kabsat. Isudi may, ket kitain tayo kabsat, basahin tayo iti verse 24, iti Daniel 9. Adalin tayo kabsat, daytoy prophecy, 2,300 days or years prophecy. Basahin iti si verse 24 kabsat. 70 weeks are determined for your people, for your holy city, to finish the transgression and to make an end of sin, to make reconciliation for iniquity, to bring in everlasting righteousness, to seal up vision and prophecy, and to anoint the Most High. Iti ayan iti tulbek na Jacobsat, to anoint the Most High. Anya the anointment of the Most High. Tapno mairugi tayo kakabsat abilangan, kasalalan o agbibiyahe ka kumanya, no dati dito Pilipinas, where is kilometer 0 begin? Or ayan na di kilometer 0. Nabayagak na nagyan kakabsat iti Artacho. I know iti Artacho is kilometer 210. The kilometer post na 210. It means it is 210 away from kilometer 0. Ayan na ti kilometer 0 kabsat, numapang kayo iti Luneta. At dadjay Rojas Boulevard. Kit no sumangsango kay iti Amyanan, you are facing the north. Iti kanawan mo dadjay monumento ni Dr. Jose Rizal. On your left, makita mo kabsat adda iti maysa nga ribulto iti maysa anwang, adda jay iti kilometer post, that is 0. Tapno maala tayo iti pangrugyanan kabsat, that iti prophecy as 2,300 days or years prophecy. Basahin tayo iti verse 25, iti Daniel 9. Know therefore and understand that the going forth of the command to restore and build Jerusalem until the Messiah, the Prince, there shall be 7 weeks and 62 weeks that streets shall be built again, and the walls, and even in trouble sometimes. Adayjayan kabsat iti pangrugyanan. Kano? Nga dayjay gayam kuman, adan dayjay lintag, nga inted iti ari, nga apandan manen nga sublyen tayo syudad ti Jerusalem. Patakderen da kakabsat, irsubli da manen, restore and build Jerusalem. No alayon tayo history, in the year 457 BC, before Christ, ni King Artaxerxes nangaramid iti decree nga iti Jerusalem must be rebuilt. Ijayen iti pagrugyanan tayo kabsat. Ket no alaen tayo kabsat, dayjay 69 weeks. I-multiply tayo iti 7 days. Apan kakabsat nga 483 prophetic days or 483 years.
agtinag ijay AD 27. 27 AD. Anya, itinapasamak ijay 27 AD. Isu kakabsat, dayjay anointing of the Messiah. Isu dayjay panakabautisar ni Apo Jesus ijay karayan Jordan. Idi binautisaran ni John the Baptist. Iti may katlo kakabsat nga kitain tayo niya. Patay yung verse 27. Iti Daniel 9. Then shall confirm a covenant with many for 1 week. But in the middle of the week, he shall bring an end. He shall bring an end to sacrifice and offering. No kitain tayo kabsat anya, dahil yung pagana, nga ijay tinga itilawas. So you add 3.5 years. Iti mapasama ni Apo Jesus ket matay, ket isunan, ije ipapatay na, agsardeng meten kakabsat, dayjay Jewish sacrificial offering, and the Messiah will be cut off. Isungan nung kitkitain tayo kabsat, alain tayo ituyen, isama rikon, nagrugi kakabsat iti 457 BC. No, i-add tayo, inayon tayo dayjay 69 weeks. Manungal year dayjay 483 years. Agtinag ijay 27 AD. Anya napasamak di 27 AD, nabautisaran the anointing of the Messiah. Nabautisaran ni Apo Jesus. Ngem, ijay kagudwa iti may sa alawas. Anya na pasamak ijay. Ijay 34 AD. No, alain tayo kung may timay sa alawas niya. From 27 AD until 34 AD, isu na timay sa alawas. Ngem iti kunana division, ijay tinga. So you establish now, nga jay AD 31, when no 31 AD, ijay iti panakatay ni Apo Jesus. Dalawag kakabsat niya. No kitain nyo niya napaspasamak, nalpasin kabsat, it was already finished. Anya nalpas, the decree, iti panakatpata there, iti Jerusalem, 457 BC. Iti unag, iti 69 weeks, na ipadto ni Apo Jesus will be anointed. Nalpas na bautisaran. Iji unag, iti may isang lawas ana inayon ni Apo Jesus natay. Ngam no alaen te dayjay unag iti may isang lawas, anya iti napasamak iti 34 AD. Ijayen kakabsat, iti total rejection, when the final rejection of the Jewish nation, the gospel was preached to the Gentiles. Ijemeten iti panang papatay da in Esteban. So we have established now, anya itinabati kakabsat, no isubtract tayo, isubtract tayo iti 2,300 years minus 490 years. Anya di 490 years, ingana di AD 34. Mano nabati, tinabati kakabsat, is 1,810 years. No, alaen tayo, no nag-ungto di jay prophecy kakabsat, ijay AD 34. Sa tayo inayon kakabsat di jay 1,810
600 years ang nabatipay. Iti paglipasan nanto, it is 1844. Anya iti napasamak iti 1844. On October 22, 1844, ni Apo Jesus simrek iti kangangatuan nga serbisyo na nga agpaay kada tayo ang nagbaso. This is now the investigative judge. Isunday di kunanan iti Daniel 8:14 kakabsat. Then the sanctuary will be cleansed. Saanen kakabsat nga dayjay sanctuaryo dito'y daga iti masapul ang madalusan. No diket din symbolically dayjay sanctuaryo iti langit tapay. Datayo nga managbaso maidarum tayo. Sino mangidarum kada tayo kapsat? Iti mangidarum kada tayo. Awan iti sabali no saan nga iti kapusor ni Apo Diyos ni Satanas. Akas di kunanan ni Pablo, iti kabusor tayo ket kastala ngumer-nger na rungsot anyon. Saan na akayat nga uray may sa kada tayo ket may salakan. Iti aramidin na ibistrad na kakabsat, dagiti basbasol an aramid tayo. Awan kada tayo iti saan ka nakaramid ti basol tapay. Isu amin ket nagbasol. Da tayo nagbasol tayo mami. But what is the good news? Anya iti naimbag adamag. Iti naimbag adamag kakabsat. Ni Apo Jesus, isu iti advocate, isu iti mangibabag, isu iti attorney, isu iti attorney. Isu nga nangabaken kakabsat iti cross, inabaknan ni Satanas, daytoy nga attorney tayo, mga abogado kada tayo, saan pulos nga maabak. Intun, kitain tayo kabsat di judgment seat. Intun itinagan iti maysa ang managbasol ket maukag. Kunanto daytoy nga mangibabaet nga isunan ni Apo Jesus kadayjay nga ukom. Kunana, my blood, my blood. When nagbasol daytoy ngem gapu ti inawat na babaen iti pamati. Ama iti darak laglagi pam binayada iti aminen abasol. No nangrugi kakabsat iti 1844. Approximately, we are already 176 years into the judge. Injak amu no kaano nga aglipas. Tanumalpasen dayjay nga panakaw. Jesus will come. Iti amuk kakabsat. Sigurado tayo no adda tayo nga nakaigem babaen iti pamati ket Apo Jesus. Awan iti pagnan. Iti naadal tayo kakabsat. May panggap iti Bible and prophecy. Anya digdi nga prophecy nga inadal tayo. Dagiti na nasyon. Naglabas dan. At datayon kakabsat no jay we go back to the great image at datayon ijay saka. The kingdom that is mixed with iron and clay. Ngan-nganin kakabsat nga umayen dayjay bato nga itagderan ni Apo Jesus. And that eternal kingdom will reign forever. Naglabas digito yan nga panpanaway. Naglabas yan digito nga kingdoms. Prophecy has really fulfilled what Jesus said. Subject di kunana ni Mrs. White. We are to see history as fulfillment of prophecy. Ni Apo Diyos mapagdala.
Sapay kumata dahil inadal tayo mga leksyon. Mangpatibker iti panagpamati tayo kentuan. Kasama ten iti napatag asap. Nga sanat tayo nga paypayan. Pagkararag tayo. Naindak lang nga Diyos sa yaman ka. Minlawlawag mo kada kami. Dagiti sirmata, dagiti padto nga inted mo kanita. Iti panang ipakitam kada kami o Diyos. Pudno anaramid na. When nagbibiyag kami, kada di panawen nga panang daros mo, iti sankwaryo. Umay kami o Diyos anapuan iti paman. Gapot inawat mi ni Apo Mesos akas personal man. Amay sunamuten iti mangitakder kada kami. Ita pamutma. Dawatin mi o Diyos nga iti naparabor nga ay. Denggem iti pakpakasi dayta anak ni Diyos. Dudumteng nga digiti nagnagan into. Isun iti anda. Nga isu iti man. Kedengan. Agyaman kami ama. Tadda kami iti panang salakan. Bindisyonan na kami. Bindisyonan digiti kakabsat ng katuaming anak. Ipalagip mo iti panawen nga pag-ipiyagan ng Diyos. Nga si Degen iti ay na po Mesos. Ket may na kami na. Agyaman kami, tadig ito yung inadal ni Sulit. Itinagan niya po Mesos. Amen. Kinamen. Agyaman kami kakabsat, ket umay manende jay panagpakadamian niya. Ket non yaman iti naited mi nga pamindisyon kada kayo, isubli tayo iti dayaw ng Diyos. Ket agtultuloy ko mga agsisinno ko tatayo, babaen kadigiti karkararag yu kapsa. Nagtultuloy dahito nga programa tayo. Tapno may sidagmi kada kayo, dagiti damdamag, agkapaw ka na Diyos. Magarabi tayo man.